abo ongkha saprum area wo kaituni kothuma kaham tubi phine JS thanglurani laibuma boila bo boka area dongwe saprum no naipini khai tongmani jorawo kroksa ta khoi malakha Oi, Nang biang thamai lai. ini yang munu bazar ba? Oh, nini para halai boro. Ani pra gecing pra se. Oh, nang mono bazar tamak khani thalai. Ina bazar phaimane se. Nang lai biang ne halai. Ang ha Mizoram ni phaimani se. Oh, oi fle na Tripura ni broni solja. Oh, yang Tripura hal kai tini kok khani ni tabok. Boga pha tongjago. Oh, nang kirisar dai. Oh. Ang lai yang tabok sabno phekap le kai tini kok khani ne. Oh, ada ta biang thanai halai. Tabok halai yang tadu Chaudhary Parao thanai pile. Oh, taman himi de phai. Gari bai phayo lama onte jora himi phekap le. Oh. Nang bai malai mila tong thok jakap le. Nini bumung tamang khaman takho. Oh, ani mung dai. Ani mung man prosat Tripura se. Oh, kaham se. Oh, kamu hanang mai malai aram malai ni do. Hambai. aboni ulo bo disimoto thangka disimoto tongoi kungmo mothorokno naipini khaika akwa taro tongoi kadini ko thaino kungmo qararo thongoi bo pilan lakha haike bo jini sabrum area na kadini ko thoma kha tubi khaika aboni ulo bo haino hai jojori moto thangka haikino bo tebo thangka kadino ko thoma kham pitutoi bo bongkul area o thangka Oh, takuman prosat da. Ata da. Biang thanai. Ini yang bungkul dia, nang lai biang thanai. Abo bokolo thanai pile. Oh, dah. Sibai lalai kerana. Dah. Hambai phai diang bo Bokolo thamai ni do. Oh, bungkul tamak khaya ni. bokolo Kai tini cross tani play oro. Oh, abra khai thalai nyai. Cycle bai thalai sini le bahang nai phadi. Oh, lai hodi ang Nang ya ang tui mau. di mana? Ata. Da la hambai. Hey, Ni salka ni lah, salah. taku mu lama la salia le praktek. Oh, ata. Ata berapa jual saya, ha? Nak baru bila ni? Dah. Ang pelana, doh, ata. Ang rumah. Nanglah, ata. Hah? Ang pelana. Jalan mana doi? Yang mana? Ya. Lengkap beli, ata. Oh, lengkap le. haikino borok kubongma kosto ni bisingtei lama lam hamje ni bisingtei borok kadino ko thoma kaham bila langkha haikino borok kubongma samung tang langkha kadini thanio kubongma sakni thiklai Gimana? borok tang langkha haikino bo tebo ulo bongkul toinka bongkul Ebenezer tongoika bongkul Ebenezer tongoi bo kaitino ko thoma kaham pika school no Ebenezer bongkul no naikini khaika bongkul motha tongoi kubungma mothorok no naikini khaika bongkulo tongtoi kubungma mothorok no naikini khaika Desire kmer olmo naikini khai tongo bo ajorao
Jora bo tebo cycle rock by kaitini kok thaino piro Jora gari rock by ke kroi bini bagai bo kuboma cycle rock by bo jora mutharawo juda mutharawo bo kaitini kok ma kam piri pio Abahai kino salsa bo kaitini kok ma kam tewa pinah nei thangka Ata biang thangalai. Oh, takut ang maisia para si tanah si. Maisia ni rasta biang lai. Oh, na iti khai thang thai. Oh, hambai takut hambai. Jora bo masih mo thangmani jora ro bo kubang ma kosto khlaika te prawo borori nongluko te lungnani eba kasnani bai jagar janglia bo phang tu sausi asui tongjasio Oh, leng sokha. Oh, kai to anu jadi. Nini bu sabutui rong no. Barai khai uzai piok sinai. Anu jadi kai to. Oh, takuro yang pegare. Borni bukha hapnani bagai te brok ni tomuno bo rotna nangka Ata nang bulang di. Isana na. Ata nang kisana nya gi. Nung ya. Nang di mela thawo. Sana nya lo. Ang petong na. Tawag kayo. Kamu. Akanyang di. te brok ni tomuno bo srongui neka te brok no kaitini thani kipli tu bukha kaitini kok therono sagoi kaitini thani kipli tu bukha borok pini kok no khna oi kaitini kok thai kubui no khna oi puitu khlaika te yasakha Bahai kino sini sabrum area rawo kubang ma motharok chongsai basakha kubang ma mothorno tisakha kubang borok no kaitini kok thairok no charo oi buthai thaikha te motha songsakha tini bo katuni Hani montong itu, kacau hanya kaksa mantung, kacau lopsak tung, amen.